Yma ar gampws Glynllifon, mae yna 70 o fyfyrwyr llawn amser yn astudio amaethyddiaeth. Heddiw, mae 4 ohonyn nhw yn dilyn cwrs motobeic ATV. Be sy'n ma'n heddiw yma ydy gennym ni cwrs diwrnod ATV, da ni'n gael efo, bicia quad i chi efi. A beth ydy cwrs jyst i gymwyso dysgwyr mwyn gyrru a defnyddio bicia quad yn saff digwyr ar y ffermydd. Da ni gyd yn gwybod pwysigrwydd cynyddol iechyd diogelwch yn y diwydiant. A mae medru gweithio'n saff wrth gwrs o fydd i bawb ac hefyd i'r cyflogwyr mae nhw eisiau gweithwyr sydd wedi cymhwyso o ran ochr yswiriant y ffarm hefyd. Ydy ffermwyr yn gofyn i bobl fod wedi gwneud y prawf yma? Ond sicr yn gynyddol ond, da ni'n ffindio pan da ni'n gyrru myfyrwyr ni allan ar brofiad gwaith ar gyfnodau. Un o'r cwestiynau sy'n cael ei gofyn y fanno, wel, ydy myfyrwyr yma wedi cymhwyso yn yr cymwysterau pwysig yma fel megis y quads yma, neu allwch chi mynd ymlaen hefyd i un o'r mwyaf pwysig dy gwir ydy'r telescopic handler, efo llwytho codi pwysau uchel wrth gwrs, a hefyd pla leiddiaid, yn ogystal hi gadwyn. Hyn ydy'r prif rei ydyn ni'n neud yma yn Glynllifon. Pa mor bwysig ydy'r cwrs yma o ran iechyd a diogelwch ffermwyr? Wel, os ydych chi'n sbio'r ystadegau, mae amaethyddiaeth ydy'r diwydiant percla sy'n yna am faint o bobl sy'n gweithio yn y diwydiant, percla yn y wlad, yn fwy na hyd adeiladwaith a unrhyw fath o ddiwydiant arall. Ac os ydych chi'n mynd yn fanylach i mewn i'r ystadegau, mae marwolaethau a'r quads ydy un o'r prif reswm dros marwolaethau, felly mae hwn yn gynyddol yn bwysig, dy gwir. Ar ddechrau'r flwyddyn, bydd tîm Cyswllt Ffermio yn cynnal asesiad sgiliau yn y coleg. Erbyn hyn, mae'r myfyrwyr wedi cael cadarnhad ei bod yn derbyn cymorthdal o 80% i gwblhau'r cwrs ATV. Be di'r berthynas felly rhwng Cyswllt Ffermio a Coleg Glynllifon? Da ni wedi magu perthynas reit dda wan hefo Glynllifon. Pwysigrwydd ni ydy bod ni'n annog myfyrwyr mewn ffordd i fanteisio ar y cymorthdal sydd trwy Cyswllt Ffermio. Mae yna 80% o gymorthdal ar gael os ydyn ni'n gymwys trwy Cyswllt Ffermio. Mi nathon ni ddechrau i gochwyn gweithio efo Hefin Hughes a Rhys. Drwy ofyn sy'n ni'n cael dod mewn i siarad efo'r myfyrwyr. A dyn tro cyntaf flwyddyn diwethaf, fe welon ni tua 100% o fyfyrwyr a nathon ni wneud fatha asesiad sgiliau byr hefo nhw, gweld be ddatblygiadau personol maen nhw eisiau wneud a be felly fanteision fysa o fynd ar gwahanol hyfforddiant. Dyn drwy hynny wedyn fysa ni'n cysylltu efo'r busnes adra ac yn trio gweithio hefo Glynllifon wedyn i yrru nhw ar gyrsiau a bod nhw wrth gwrs yn manteisio ar yr 80%. A da ni hefyd wedi bod yma diwedd Ionawr ac o hynny mae'r 4 heddiw lle wedi cael cymorthdal 80% i fynd ar y cwrs quad mewn ffordd. Beth gyntaf maen nhw'n wneud ydy yn ystafell ddosbarth yn edrych ar yr hanner gweinyddol o ddefnyddio'r offer. Mi fydden nhw wedyn yn dod allan ac yn defnyddio'r quad ac yn gwneud siŵr bod nhw'n ddefnyddio'r offer yn y ffordd priodol ac o hynna fydden nhw'n gweld os fydden nhw'n pasio'r cwrs neu ffidio mewn ffordd. Ydy ddod i'r peg yma pan ydych chi'n mewn tro fforcw? Ar ddiwedd y dydd, pa gymhwyster maen nhw'n ei dderbyn? Mi fydd y myfyrwyr wedyn gyda'r tocyn mewn ffordd ac yn gallu mynd allan ar y ffermwyr a dangos y tocyn yma bod nhw'n gallu defnyddio'r y beic yn y ffordd cywir a hefyd efo polisi yn swiriant a falle mae o'n help os ydyn nhw wedi pasio'r cymwyster. Ond be mae'r myfyrwyr yn ei feddwl o'r cwrs? Dwi'n meddwl bod o'n bwysig iawn am holl peryglon sy'n yna efo dreifio quad ar y ffarm adra. Dwi'n mwynhau, a mae'n bod yn rhywbeth eisiau, lle dwi'n siŵr bod pawb arall dwi'n mwynhau hefyd, gael gweld ffyrdd i bwysio ar quad a bod yn saffach adra ar y ffarm. Do'n i'n efo llawer o brofiad ei gwir. Mae wedi gyrru un, ond dim llawer ar elldydd o bod dim. Wyt ti'n teimlo fwy hyderus efo nhw rwan? Ynddo, dwi'n teimlo mwy hyderus a mwy diogel o rhywbeth hefyd. Be wyt ti wedi ddysgu yma heddiw? Sut i fynd fyny rall yn iawn, a sy'n mynd lawr a rhaid yr ochrau ddim.
Sa ti'n awgrymu bobl eraill wneud y cwrs? Byson, mae'n sy'n gwyllu sefych bwy chi weithiau. Os ydych chi'n byw ar lechwe serth. Be di'r peth cyntaf da chi'n dysgu iddyn nhw ar y cwrs? Diolch bwys, be di'r hyfforddiant ydych chi'n gael? Os na di'r beic mewn cyflwr diogel, fel y breciau ac ati'n gweithio, ac addasiad syml iawn ydi o i gael y beic nôl yn saff, so dysgu nhw sydd wedi edrych ar ôl y beic di'r cam cyntaf yn y cwrs. Wedyn mynd ymlaen wedyn i ffordd i gychwyn nhw a'i trin nhw'n iawn ar y llethra yma ac ati, ond rhaid gael nhw'n hyderus gyntaf sydd nhw ddim wedi bod, sydd wedi ymdwyn ar y beic ei hun lle. Be di'r prif broblemau sydd ynghylch ar motobeics yma? Bod o'n troi drostodd a'ch gwasgu chi di'r un o'r peryglau mwyaf. Hefyd, helmed. Mae'n hanfodol o bwysig bod chi'n gwisgo helmed. Gan bod nhw'n cael eu clasio fel tractor, gyfreithlon, ydych chi'n angen helmed ar y ffordd, ond dwi'n gweld hynna'n hollol, wel, chod, mae'r ffordd yn glitach na'r cae ddechrau fod ydy. So, hanfodol o bwysig bod chi'n iwsio helmed. Addas i'r swydd, wrth gwrs. Be di'r pethau pwysica da chi'n dysgu iddyn nhw ar y cwrs? Dwi'n meddwl mae Peter Mentro di un o'r pethau mwyaf. Da chi eisiau asesu'r sefyllfa lle da chi'n mynd, beth da chi'n gwneud, sut. Os sewch chi i drwbl, mae yna ganllawiau sydd wedi dod allan o drwbl, sef y bacio nôl, os da chi wedi methu mynd fyny'r rhyw. Ond distal bach, os da chi wedi asesu'r sefyllfa, diolch yn mynd i ddigwydd